Шәаабеит, кыр иаԥсоу аветеранцәа, аусура ҳалагаанӡа ҳаԥхьаӡа ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш, Аконституциа амш, Аконституциа Аԥсны жәлар инрыдыркылоз аамҭа уадаҩқәа ахаануп. Уи аамҭақәа аԥызҵаз, алшара ҳзаԥызҵаз аветеранцәа шәоуп, гәымшәара аазырԥшыз, ҳажәлар еиқәзырхаз, ҳажәлар рԥеиԥш иазхьаауаз, изықәԥоз шәоуп. Аибашьра хлымӡаах ҳазнысыз ианакәызаалакгьы аветеранцәа шәыхьӡ хьтәы нбанла иазаанхоит, абиԥарақәа иргәалашәаратәы убас алшара аҭагылазаашьа иаԥышәҵеит. Ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, иреиҳаӡоу абиԥара ҳәа иазаҳԥхьаӡоит, сара хаҭала даҽа биԥарак иаҵанакуа иаҳасабала шәҿаԥхьа схырхәоит, аветеранцәа дызусҭазаалакгьы еилых ҟамҵакәа, зыԥсадгьыли зыжәлари бзиа ибаны еиқәзырхаз, шәара анҵыра ду Ашаз ишәаҭәеишьааит. Иахьа арҭ ашықәсқәа иҭагӡаны аҳәынҭқарра аҿиара азҵаарақәа мҩаԥысуеит. Сара сеиламхәаӡеит, даҽазнык исҳәоит, аҿиара азҵаарақәа роуп. Иагьа ауадаҩрақәа ҳарнысаат, иагьа ҭагылазаашьа ҳажәлар ирымазаргьы иуадаҩу, аха ҳазегьы аилкаара ҳамоуп, ҳҳәынҭқарра аиқәырхара шаҭаху, ҳажәлар реиқәырхара шаҭаху, ҭоурыхла иахьа иҳамоу алшара, ахьԥшымра иҳамоу пату ақәҵара шаҭаху, убри ҳазегьы ибзиаӡаны еилаҳкаауеит. Егьа аамҭа бзиахаргьы, егьа аамҭа мариахаргьы, ҳара ражәа ҳазыԥшуп, ражәа ҳазыӡырҩуеит аветеранцәа. Шәара ишәымоу аԥышәеи адырреи ахархәара аҭахуп ҳәа иазаҳԥхьаӡоит. Иахьа ҳаззеизаз ҳалацәажәап ҳауп, иара заагьы ишәасҳәоит, иахьа снапы аҵасыҩит аусԥҟа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҟны аԥҵара аветеранцәа рсовет. Ари иахәҭоуп ҳәа иазысԥхьаӡо, ари баша гәаанагара ахеимаҳдо ҭагылазаашьа змоу аплощадка ҳәа изаҳҳәо акәӡам. Сгәы иаанагоит, ари аусура ихацҳаркуеит еиуеиԥшым апроектқәа, ижәдыруеит, уажәтәи аамҭа, имариам аамҭа аҟны ҳазегьы ҳажәа еибыҭаны, ҳажәа еицылхны мҩак ҳаицықәымлар, даара аамҭа уадаҩқәа ҳарҭагылоуп. Акыр иаԥсоу аветеранцәа, ара уажәы иара асовет азҵаарақәа рышҟа ҳаиасаанӡа изгәасҭар исҭаху убриоуп. Акыр ҳзы алкаа хадоуп аҿар реиҵааӡара ус. Уажәы ааигәа Аԥсны аминистрра, аҵара аминистрра адҵа рыҭан Аԥсны ашколқәа рҿы, Аԥсны аҵараиурҭақәа рҿы доусы ҵараиурҭацыԥхьаӡа, школцыԥхьаӡа, ветеранк дахыԥхьаӡаланы, иаҳҳәозар, кураторство зиуа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ашколқәа, хәыҷык абри абиԥарақәа реимадара азҵаарақәа рҿы хәыҷык еизааигәаҳҵар ҳҭахуп. Иахьа убас аҭагылазаашьа ыҟоуп, аинформациа аганахьала даара ҳкәадоуп. Ижәдыруеит, жәларбжьара ирымоу алшара дуқәа, аинформациа ахархәагақәа дуқәа, урҭ ҳрацлабны аҭагылазаашьа аԥҵара ҳцәыуадаҩуп. Финанслоума, маҭәарлоума, даҽакы, даҽакала, аха ҳарҭ иҳамоу алшара ҳамоуп ашкол аҿы аиҵааӡара аусқәа ахархәара. Убри ахархәара хымҩаԥаҳго аветеранцәагьы убра ирӷьажәҩаны иҳалагылазар ҳҭахуп. Иахьа аҵара зҵар зҭаху аҿар уҩыза алшара рымоуп. Иҟоуп еиуеиԥшым асоциалтә ҭагылазаашьа, аинформациатә ҭагылазаашьа, уаанӡа еиԥш аинформациа аиура, ахархәара шыцәгьаз еиԥш иахьа ицәгьаӡам. Аха убри аинформациа ҳҿар ирзаанагои, ирзаанагома уаанӡа иҳамаз, ҭоурыхла иҳамаз ахнықәкышьа, аԥсуара, адоуҳа, уи ыҟаӡам. Уи хаан ханы иахьыҟоу иара ныҟәызго рҟноуп. Аԥсуа милаҭ, аԥсуа хныҟәгашьа здыруа амилаҭ рыҩныҵҟоуп. ҳазегь ҳаицхырааны абри ҳҿар реиҵааӡара аус аҟны даара ус хадоуп ҳәа изысԥхьаӡоит. Аҩбатәи азҵаара, иахьа ибзиаӡаны иаҳдыруеит ҳветеранцәа рҭагылазаашьа. Аӡәырҩы ҳветеранцәа иахьа рҭагылазаашьа даара иуадаҩуп. Аҳәынҭқарра хахьымӡагьы ыҟоуп. Аҳәынҭқарра зегьы здыруа ҳара, са схазоуп изысҳәо, аӡәгьы ҳаҟаӡам. Шәара шәгәаанагарак ҳаҳар ҳҭахуп, шәара шәажәалагала ҳаҳар ҳҭахуп. Џьара ацклаԥшра заҳцәмаҷхогьы ҳбоит. Убри зегьы абас ҳхы ааилакны, гәаанагарак ҳазцәырҵны амҩа иқәҳҵар, иаҳа аус арманшәалоит ҳәа изысԥхьаӡоит. Уи асоциалтә ҭагылазаашьа, уи амедицинатә знеишьа, ижәдыруеит, иахьа ҳветеранцәа ԥыҭҩык нхара ҭыԥлагьы рҭагылазаашьа даара иуадаҩуп. Апенсиа змоуо дубап, уи ихҳалшо ҳҽахьаҳкӡо ҳаҿуп, аха ихҳалымшогьы, ихаҳамбогьы ус еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа рацәоуп. Убри азы ас еиԥш иҟоу асовет аԥҵара иашоуп ҳәа изысԥхьаӡоит. Ижәдыруеит, иахьа Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩыс исывагылоу аҷкәын ибзиаӡаны дыжәдыруеит, Беслан Владимир-иԥа. Ишәасҳәар сҭахуп, абарҭ алхратә процессқәа ҳанрылагоз, сара агәра ганы сыҟан, ииашоуп ҳәагьы иасԥхьаӡоит, иахьа аҳәынҭқарра ахадара ируаӡәку аветеранцәа рҟынтәи дзаҭаху. Избан акәзар, шәара шәеилеибакаареи, шәара шәусеицушьеи, шәара шәгәаанагареи шеиқәшәо еиԥш, сара даҽа биԥарак итәы исзеилымкааргьы ҟалоит. Уи ҳабацәагьы аибашьра иахыст, уи аибашьра зхькьымсыз ҳаҟаӡам, аха ҭеиҭԥшла, азнеишьала абри иашоуп ҳәа изысԥхьаӡом. Убри азоуп сара алкаа зыҟасҵаз. Беслан Владимир-иԥа ихәҭоуп, даԥсоуп, ҳа аҭагылазаашьа злаҟоу, аполитикатә процесс злаҟоу абас еиԥш изысԥхьаӡеит. Иара игәаанагарагьы убас иҟоуп, абас еиԥш аусеицура аҭахуп ҳәа, убри ижәдырыр сҭахуп, ҳара ҳаилибакааны, иаҳҳәо акны ҳшызнеиуа. Ара даҽа гәаанагарак ҟалар ҟалаӡом, шәара иахәҭоуп ҳәа ишәԥхьаӡо, абри асовет алахәылацәа иашәырбо, еилых ҟамҵакәа, ари аполитика аӡәы дидгылан, аӡәы диҿагылан ҳакәӡам, ажәлар ирҿагыло аӡәгьы ҳзыҟам, шәзыҟам, са издыруеит аветеранцәа. Ҳарҭ иаҳҭаху абзиароуп, ҳажәлар еиқәҳархар ҳҭахуп, аибашьра анцоз еиқәшәырхит, уажәы аҭынч аамҭа аныҟоу, уигьы мариаӡам, уигьы ҳаидгыланы инаҳмыгӡар, аԥеиԥш даара иуадаҩхоит. Даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, бзиала шәаабеит, иахьатәи ҳусура ҳалагап. Иаҭахуп ари аус, конечно, ари 30 шықәса ҵит. Ҳаргьы ушьҭа қәралагьы, нас, аӡәы акы ԥацка аҿар, нас, ҳрабжьартә ҳаҟазар акәхап. Иҟало ҳбап, ус ҳаидгылар, еиҳа нас, аветеранцәагьы русқәа, нас, иазысыԥхьаӡоит ари еиқәнаганы абас иаҳзеиҿкаар ишаҳҭаху, ҳгәы ишаҭаху, бзиахагәышьон. Исышәҳәаз еиԥш, уабаҟаз, сабаҟаз, улахь уџьабшьа акәымкәаны, инаҭахыз ҳаидгылан, инаҭахыз аџьабаа еицаҳбеит, иахьагьы ҳаидгылан акраҳалшозар, абра ҳаҟоуп, ҳхы ҳаигӡаӡом, излауала ҳаидгылап. Иныҟәа ҳҿароума, иахьа ҳҩызцәа роума, ара аҿар амацара акәӡам, иара аветеранцәагьы хәыҷык нас иблаҟьа-бласо, усда иаанханы иҟоу рацәоуп, аветеранцәа рҭагылазаашьагьы иахьа нас ҳазлаҟоу. Иҟан аамҭала ишьақәыргылан, абри анаграднойқәа иахьа аветеранцәа ирмоуеи, апенсионерцәа, Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иԥсаҭа бзиахааит, ихаан надбавка к пенсии ҳәа иара иаԥшьаган, Рома ижәдыруеит шәызегь. Надбавка к пенсии за награду. Так она и называется. Депутатс сыҟан усҟан Гәдоуҭа араион аҟны, аветеранцәа ақьала исасын, уара, Мирон, рҳәеит, абра собесаҿ ҳахьааиз, иҳарҳәаз ҳзеилымкааӡеит, рҳәеит. Иҟалеи, ишәыхьи, сҳәан. Нас надбавка ҟарҵеит рҳәан, ҳааит, ну, инвалиды, пенсионеры по инвалидности. От пенсии откажитесь, получите за награду ҳәа ус рҳәеит. Иахьа уажәраанӡагьы убас иҟоуп. Абри хәыҷык ҳаазхәыцыр, вот для меня это, например, унижение. Если ты награждён, значит, ты воевал, ты, может, хорошо воевал, лучше кого-то, хуже кого-то воевал, наградили, есть у тебя награда. И чтобы получить вот эту надбавку за награду, другой вид платежей, почему тебе должны лишать твоей абхазской пенсии? Убра уск азутәуп, мамзаргьы надбавка ҳәа иахыхны, просто, сыздыруам, или меньше сделать платёж, но пенсию выплачивать надо. Это, мне кажется, чуть-чуть несправедливо по отношению к ветеранам. Вот этот вопрос хотелось бы вот как раз в вашем присутствии, я его озвучил, может, как-то упорядочить его. Ишәҳәаз еилыскааит, нас, аиаша ҳамҳәа, ҳколлегацәа Миша, Мирон, шәаргьы саргьы ҳалацәажәахьан уажәааигәа уи азҵаара. Ааи, уажәааигәа ҳалацәажәон, анапынҵа рысҭеит, правительство, аԥыза-министр анапынҵа исҭеит, издыруеит иахьа аус задыруало уи азҵаара. Аиаша шәасҳәап, уажә иаарласӡаны иаҳӡбо усуп ҳәа шәасҳәар шәызжьоит, избан акәзар, уи, ишәҳәогьы саҳауеит, уи ирмаҷны иара уи иаҳзыҟаҵаӡом. Иахьа иҟоу ыҟоуп, кыр ҳзацҵозар иацҳҵоит. Агәҭакқәа шәасҳәоит, ижәдыруеит, 2017 шықәса уи ҳиааира ду ииубилеины ишыҟоу, иара 2017 шықәс заагьы ишәасҳәоит, аветеранцәа ирышықәсны ахьӡ ахаҳҵоит, сынтәа Владислав Григори-иԥа ашықәс ихьӡ зыххыз еиԥш, 2017 ашықәс убас игәы иҭоуп аветеранцәа рыхьӡ ахҵара. Аха уи баша аветеранцәа рыхьӡ ахҵара акәӡам, уи аныҟаҳҵа, уи ашьаҿа анеиҿаҳкаа, еиуеиԥшым асоциалтә ҭагылазаашьагьы аиӷьтәра иахьа азхәыцра ҳаҿуп, иахьа ҳашьҭоуп еиуеиԥшым алшарақәа, иара апенсиа аума, награднойқәа роума ацҵара. Убри азыҳәан ишәасҳәоит, ари аус зхацырку, аус адаҳулоит, иаҳа лшарақәак рызҭаша аветеранцәа аҭагылазаашьақәа аҳҵап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Я хотел поблагодарить Бадру Зурабовичу за ту идею, которую вы воплотили в жизнь, собрали совет ветеранов, как вы обещали. Спасибо большое. Вот, но я думаю, что перед нами очень много будет задач поставленных, которые мы должны были вместе с вами. Как бы наш орган, я так понимаю, совещательный. Ни в коем случае наш орган не должен быть карательный там или какой-то. Но у нас впереди, может быть, такие ответственные моменты будут, за которые надо будет нам тоже нести ответственность. Поэтому мы тоже должны подумать, как нам в дальнейшем, какие наши задачи, вообще чем мы будем заниматься. Вот. Как-то определить нам надо, правильно? Да. Наш, да. Вот. Ну, это моё личное мнение, что у нас должны быть и юристы, и специалисты в военном деле, и экономисты. Если мы совещательный орган, который помогает президенту, то мы должны встать рядом с президентом и помочь. Может, наш президент и так имеет много советников, работников, но, по крайней мере, раз к нам обратились, я считаю, что мы должны стать рядом и помочь президенту в этом деле. Я как от ассоциации инвалидов. У нас очень много программ, Бадра Зурабович, по реабилитации инвалидов. Вот. Мы сейчас, так как в данное время у нас, может быть, нет средств, может, и у государства сейчас нет средств, может быть, впереди как бы эту программу мы будем озвучивать вам. Вот, как бы соберёмся, вот, как мы обещали. И эту программу мы вам озвучим, покажем. Вот. Вот здесь наш друг сказал, что очень много непонятных ситуаций по наградам, по инвалидности. Вот. И очень много наших братьев находится в деревнях, которые даже вообще не знают, что существует закон об инвалидах. Такие тоже у нас есть. Вот, которые сегодня не ездили никуда, не лечились. То То есть до них эта информация тоже не доходит. Мы должны донести эту информацию до них. Вот. И сегодняшний день, я думаю, нас же покажут по всей Абхазии. Вот. Я считаю, что это показательно для наших ветеранов. И в будущем, я думаю, что если мы, у нас не только такой состав будет, наверное, и пополнятся ещё люди. Вот, потому что кроме нас ещё есть, слава богу, достойные люди. Но если наш состав был бы ещё дополнен юристами, военными, вот, то есть экономистами, это было бы ещё лучше, это оно бы усилило бы. Сара сгәаанагара даҽаӡәы игәаанамгазар ҟалоит, аха нас аҳәара азин ыҟоуп. Ҳа ҳветеранцәоуп, са издыруам, апарламент ахь ҳцом, араион ахь ҳцом, ҳветеранцәоуп, иахьа иҭабуп, нас абас ҳахьеиқәшәыршәаз акызаҵәык џьаракыр ҳшәыхәозар, ҳажәақәа ҳшәыхәозар. Убри ауп ҳара иаҳҭаху. Иҟоуп апроблемақәа иашаҵәҟьаны ирацәаӡаны, лымкаала иугозар, нас иахьа аԥсҭазаашьагьы, нас уажә иахьа шықәсык ала зегьы еиҭарҿацны, иманшәаланы, апенсиагьы, ахамхәацәа рганахьала, ари зегьы еиҿкаара шцәгьоу ҳаргьы иаҳдыруеит. Аха уи шьаҿа-шьаҿала убригьы алшара ҳашазы Анцәа ишәиҭааит. Ҳара еиҭарак исҳәоит, ҳацхырааҩцәа. Акызаҵәык сара сгәы иҭоу акоуп, Бадра Зураб-иԥа. Ҳажәлар реидкылара, раԥхьа изиргылан, убри ишәылшааит, иҳалшааит ҳазегьы. Нас аибашьра аамышьҭахь абас ҳахәмаруа ҳаауеит, иашаҵәҟьаны, уи иҟаҵоу даараӡа ирацәоуп, рызегьы рылшақәа зырцәаз ыҟоуп, аха абри ҳажәлар реиҩшара, ҳветеранцәа реиҩшара, абри ҳалахәмаруа ҳаауеит иахьа уажәраанӡа. Иҳалшароуп аидгылара. Нас абри шыҟам, абри инагент шыҟам, абра, уара, џьара чамҳәаҩык дыҟазаргьы, иахьа аӡәы игәы иахәозар ҟалоит, аԥсуа жәаԥҟаҿы иҟоуп, ана, амҵышәа аҵа амца нага, амаа ччон ҳәа. Иахьа сара оппозициа сыҟазар ҟалоит, уаҵәы даҽаӡә дҟалар ҟалоит уи оппозициа. Иахьа ҳара ҳазхыччо, мамзаргьы ҳазгәҭасуа, уаҵәы иара дҳагәҭасуа, иҭрагьы уи аамҭаҿ ҳҭамгыларатәы, иахьа аидгылара аҭахуп, ҳамзар, уаҵәы, уаҵәы акәымзар, уаҵәы ашьҭахь ҳара ҳажәлар рҿы убарҭ ҩызцәа уаа шыҟам, ишыҟам, иаартны, иаартны иҳәатәуп, ари ҳазацәыԥхашьо, ҳазцәшәода, ҳаҩны ҳауп, ҳаԥсадгьыл ҳауп. Урыстәылада ҳара даҽа ҩыза дышҳамам ҳазегьы иаҳдыруп. Абыржәы ҳазлацәажәо азҵаарақәа агәалсра ҟамлааит ҳәа ишәҳәо, агәалсра ҟалар ҟалаӡом, нас ҳаибаргәааны аӡәы игәаанагара даҽаӡәы дазгәаар уи иашаӡам. Уи ус агәаарақәа аныҟала аицәажәарагьы ҟалаӡом, иара ҳәоу еиқәшәарагьы ҟалаӡом. Шәызлацәажәо азҵаара, аиаша шәасҳәап, зны-зынла, нас, исаҳауеит, уамашәагьы избоит. Уажә ҽыԥныҳәаз Беслан Владимир-иԥеи сареи иҳауҭар џьаргьы ҳхы мҩаԥаҳамгаӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Алхрақәа раан аума ҳажәлар рҿы, ҳажәлар даҽа ҳәынҭқаррак иаҿагылоуп, мамзар даҽакала, даҽакала. Џьаргьы иҳамҳәаӡеит, усгьы ҳгәы иаанагаӡом. Аха иара иашатәуп, иара иҟоу. Иара ариашарагьы амҩақәа ыҟоуп. Иахьа ҳаҩныҵҟа, ҳАԥсны аҩныҵҟа иҳамоу апроблемақәа уахәаԥшуазар, шәкыла иузеиқәыԥхьаӡаӡом. Иахьа аҽԥныҳәа еибаҳҳәозар, ҳара ҳаҩныҵҟа еибаҳҳәаша ыҟоуп, аха уи баша ҽԥныҳәан акәӡам, уи аилкаара ааиразоуп. Абри атема ацәыргара, даҽа ҳәынҭқаррак аҿагылара аҳҭошәа, уи дунеихаангьы иҟаӡамызт. Уи иалацәажәо, сара сгәаанагара шәасҳәоит, уи иалацәажәо ҳажәларқәа еиҿазыжьыр зҭаху ракәушәа сгәы ибоит. Иагьа аамҭа аныуадаҩызгьы, ҳажәлар аибашьра хлымӡаах изнысыз, шәара шәызнысыз ҳаибацәа аамышьҭахь, еиуеиԥшым апроблемақәагьы ҳамамзи, ауаа амҩахыҵра азин анрымамыз, даҽакы, даҽакы, убысҟангьы ауаа агәалс ҟарымҵаӡеит, аӡәы гәаӷшак дрымкӡеит, аиакәымра рымҳәаӡеит ҳажәлар. Аҽԥныҳәа аӡәгьы иаҳамҭазт. Иахьа абри ҳажәлар аӡәы ирҿагылоушәа аҳәара иашаӡам, иагьыҟаӡам. Ҳажәлар аӡәгьы ирҿагылаӡам, ҳажәлар ирҭаху анхара рҭахуп, аԥсҭазаара рҭахуп, аха убри рхы иархәаны џьоукы-џьоукы ак цәырыргозар, уи дара рхатә зҵаароуп, уи уаҩы иҟоуп ашәарҭадара усбарҭақәа, уи иҭызҵааша ыҟоуп. Аӡәы иара изҵаара иӡбындаз ҳәа ижәларгьы аҿаижьозар ҟалоит, уигьы ҟалоит, ихы цәигоит ҳәа. Уи аиаша еибаҳамҳәои? Шәара ибзиаӡаны иазгәашәҭеит, асоциалтә цҳақәа ауртыр, уахьгьы аиқәаҵәара ҩуеит. Уи ҳажәлар ргәаанагароума иара? Уи ҳажәлар ргәаанагара сара уа исымбаӡеит. Апровокациа ҟазҵар зҭаху зегь уа иарбалак ирҳәоит, урысшәала ирыҩуеит, иаҳа аилкаара ирласны ироуразы. Иарбан ҭагылазаашьоу иԥаҳҵо? Избан абри атема, са исзеилкааӡом, атема ыртәутәны абри ишәҳәа, ҳажәлар Урыстәыла изыҿгыло, ҳажәлар Урыстәыла избаҿагыло? Урыстәыла иахьыҟоумҵо ацхыраареи ахаҵгылареи зегьы ибзианы иҳамбои? Иарбан темоу ицәырҳго, Урыстәыла ҳсуверенитет ҳамнахыр рҭахуп, ҳара иҳамоу ахьԥшымра ҳамнахыр, иароуп алша ҳазхазҵаз. Иароуп аиқәшәара аныҟаз Москва, Путин иҿы аиқәԥалара анҳамаз абри атема ҳалацәажәон. Ҳарҭ ҳганахьала, сара сганахьала исҳәеит, Аԥсны жәлар ахаҵгылара шыҟарҵо, гәыкала ишрыдыркыло, ацхыраара Урыстәыла иҳанаҭо зегьы, иахьа Урыстәыла иаҿагыланы амилаҭ дуқәа ақәԥара иахьаҿу ҳара ҳажәлар хәыҷы ахаҭарнакцәа еибашьоит. Урыстәыла ауаажәлар, ажәларқәа ирывагыланы, уи иаҵанакуа даара ирацәоуп. Нас иарбан ҽԥныҳәоу, акәымзар, иарбан, саҭамыз урысшәала иҳәо, оправданиоу арбан иҟаҳҵаша ҳарҭ Урыстәыла ҳзаҿагылам, ҳажәлар аҿагылаӡамызт, иаҿагылаӡамызт, уаҵәгьы иаҿагылаӡом. Избан акәзар, ҳажәлар иаадырԥшуа аҟәыӷареи, аԥхьаҟа аԥшреи, уи аӡәы иҭаххаргьы азин рынаҭаӡом. Абри атема иашоуп ҳәа исыԥхьаӡом, избан акәзар, инаԥшуагьы абри инықәзаалак ицәырго ҳажәлар, что мы не противостоим России, мы не противостоим. Народ Абхазии никогда себе такого не позволял и не позволит. Даже в самые тяжёлые времена мы с благодарностью воспринимаем одно признание независимости нашего государства. Это то, что мы ценим, это то, что мы веками, наш народ будет чтить и уважать. Это стремление нашего народа. И о каких антироссийских настроениях в нашем обществе можно говорить? Наше общество всегда демонстрировало свою последовательность, своё отношение к России. Я уверен, что и дальше будет именно в таком ключе строиться наше взаимоотношение с нашим великим соседом. Никто не вправе и никому нельзя давать возможность ради достижения своих личных интересов использовать мнение и глас народа. Кто бы ни был. Поэтому считаю эту тему в какой-то степени даже искусственно накрученной. Эту тему надо оставлять, надо сосредоточиться на своих внутренних вопросах, которых немало и которые нам не дают в полной мере развиваться. Этот вопрос назрел давно, о том, чтобы создать общественный совет при президенте. И мы, когда мы уже не первый раз встречаемся, и более в расширенном составе, самый основной момент был, чтобы этот совет, он был не единоразовый какой-то, то есть он был сегодня Бадра Зурабович президент, потом придёт на смену другой человек, чтобы он был, уже этот совет был постоянным. К сожалению, все мы, один из основных тезисов было то, что, к сожалению, все мы смертные, вечно не живём. Придёт смена, чтобы этот совет в дальнейшем, когда будут более молодые люди входить, чтобы тоже были дети ветеранов. Это как бы необходимая вещь была. Касаемо того, насколько мы будем часто собираться, мы можем собираться и каждый день. Сейчас я его могу проводить, так как председателем являюсь, ну, избрано так было. У президента много дел таких текущих, постоянно мы сейчас не сможем с президентом всё время так встречаться, но по мере необходимости, если это будет возникать, вот как сегодня мы обозначили время, там, острые вопросы, которые насущные у нас будут возникать, конечно же, президент будет принимать. А так мы определим, у нас есть положение, в этом положении мы пропишем. Вот у меня даже вот сейчас вот такой вопрос возникает. У нас болезненных тем очень много в стране, да? Это и касаемо и наркомании, и касаемо других дел, которые мы будем поднимать, обсуждать. Но по наркомании вроде бы сотрудники борются успешно, может быть, хотелось бы ещё лучше. По наркомании это, я так скажу, что где-то это добровольная история такая, где-то принудительная, наверное, кого-то завлекают. Вот по последней, например, вот сейчас хочу вам вопрос задать. По последним событиям, которые произошли на похоронах Адлейбы, один сейчас лежит в больнице, тяжело раненый, второй погиб. Вот нам нужен закон об оргпреступности или не нужен? Вот вы можете ответить на этот вопрос? Это даже необходимо, я думаю. Это даже, думаю, что необходимо. Потому что у нас беда идёт, вы видите, погибают невинные люди за какие-то чужие интересы. Вот эти моменты мы будем обсуждать. Где-то нужно кого-то поддержать, поддержим. Где-то нужно кого-то позвать, поговорим. И много таких ряд ключевых вещей будет, о которых мы вынуждены будем собираться, говорить, решать, насколько у нас хватит наших полномочий. А я думаю, они у нас хватит. К ветеранам должны прислушиваться люди, и они прислушиваются, и слава Богу. Все инициативы, правовые нормы, вопросы должны будут прорабатываться специалистами. Вы задали тон, вы повестку сформировали, и юристы, мы обеспечим и юристами, и правоведами, если это касается экономических вопросов, тех, которые вы ставите, в любом случае прорабатывать надо, мы весь необходимый инструментарий однозначно включим. Для нас нужна ваша повестка, ваше мнение, вот то, о чём сказал Беслан Владимирович, вот закон об оргпреступности. Арҭ азҵаарақәа анаҳӡбо, ҳлеидгыланы, ҳаирӷьажәҩыкны, еилых ҟамҵаӡакәа ҳнеидгылар, иҳалымшо акгьы ыҟаӡам. Аибашьра ианцоз Аԥсны, нас, исхыҵуаз 15 шықәса ракәын исхыҵуаз. Сара сашьцәа, ԥшьҩык аишьцәа ҳаан, хҩык аишьцәа с первого дня ҳлеивагылан, иҳалшоз ҟаҳҵон. Вот, и саргьы иахьа исҭахуп, чтобы сашьцәа нас рыԥсқәа ҭоуп, ихәны иҟан, аӡәы дхәын, второй дхәын, третий, саргьы схәын, уи акәым. Ус иҳалшо аныҟаҳҵа, ҳазхьымӡо, иаҳзыҟамҵо ҳәа акгьы ыҟаӡам. Единственный, аиаша ҳәароуп иаҳцәым, иаҳцәыцәгьа аиаша ҳәара абри иаҳзымҳәо. Убри ҷык ҳпату лақәҵаны ҳаицәажәар, намысла, патула, ԥсуаҵасла, иаҳзеиҿымкаауа, иаҳзыҟамҵо ҳәа акгьы ыҟаӡам ҳәа сгәы иаанагоит сара. Ари иҭабуп идуӡӡан ҳәа сҳәоит сара, Беслан Владимир-иԥа, абри иахь уажәраанӡа ҳахьааизгьы иҭабуп, Бадра Зураб-иԥа, ҳаҳәынҭқарра, бзиа иаҳбо ҳҳәынҭқарра, аџьабаа здаҳбылаз ҳҳәынҭқарра, ари ҩыџьа-хҩык шәара иныҟәыжәга, ҳара ҳхы нахьхьи ҳцәыҵатәан ҳаԥшуа. Арҭ ауаҩы ныҟәгашьа имаӡам, ара ҳазегьы ҳааивагылан, иахьаҭаху ҳшәывагылоит, иахьышәҳәо ҳшәывагылоит, зҵаарақәа изтәу шааҟоу жәдыруеит. Избанзар, ҩыџьа шәхала, хҩык рхала, ԥшьҩык рхала, нас совет старейшин ҳәа нас иҟоуп, ижәдыруеит, аха ҳара аибашьра ашьҭахь, аиаша шәасҳәоит, убарҭ абыргцәагьы имцәажәартә еиԥш иааҳҵеит, уара, са сгәаанагароуп исҳәо, сара ақыҭаҿ срыуа, уара убыргуп, ҳара аџьабаа иаҳбаз ҳәа, ҳаибашьит, егьи ҳәа ҳәаны, ааи, дад, шәахьеиқәхаз, ауаҩы ицәажәара данаҟәыхлак, ииҳәогьы ихашҭуеит. Урҭгьы, абыргцәагь маҷхеит, иахьа ӷьеҩҳәа игыланы ицәажәо, ҳара аибашьцәа нас абас иахьахәҭоу, аԥсраҿын аҟәаҟәаҳәа ауаа ирылаҵан инырҵәаны, иара аҭоурых аангьы, иара ус џьара ҭоурыхк аангьы иҟамлацыз аусқәа ҳзаалеит. Ари уажәы аҳәынҭқарра ахада ихала ҟаҵашьа имоума, ҳазегь ҳаивагылар? Бадра Зураб-иԥа, сара зегь раԥхьа иргылан абра уажә иахьатәи аныс ҳаицәажәараҿы ихадам ус ыҟаӡам. Аԥсны аҿы ихадам ус ыҟам, зегь раԥхьа иахьа ҳҿар ҳцәыӡуеит, ҭахара иаҿуп. Еилыскаауеит, ара Беслан Владимир-иԥа иҳәеит, аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистр аус руеит, азакәан ҿыцқәа рыдыркылт, ашьауӷа дырӷәӷәеит, аха еимаҷуп, еимаҷуп, даара арыцҳара ҳҭагылоуп, даара ҳус цәгьоуп, ҳазҿу зегьы уаҵәтәи ҳаенергетика бзиоуп, ҳаулафахәы бзиоуп, пенсиа бзиоуп, 35 шықәса рашьҭахь ҳаҿар игылоу ҳмоуа ҳаанхо. В тяжелейшем положении мы. Я не знаю, вот уажәы абри сааҭк ала, мамзар абра иахьа еидтәалоу ӡбышьа амоуп ҳәа са исзыҳәаӡом. Иуҳәогьы иаӡам, иара изҳәогьы ус аӡәгьы згәаанагарак змоу дыҟамзар ҟалап, аха иҟаҵоу рацәоуп, аха иҵегь абри аибашьра анцоз, аибашьра аамышьҭахь аӷьычра-ԥычра аныҟаз ауаа рымҩадуқәа рыхьчон, шлагбаумқәа ргыланы, уара иҩныԥ агәашә ухаҭаҵо, узгара, ашҳам узгара, агәашә ахаҳә иаҵоуп, амашьына агьежь ахышьҭоу иаҵоуп. Даара ҳарҭгьы ҳалашьцылан, ишахәҭоу аҟара, уара ухәыҷы дызго, уара узго, узырӡо, азҩа ааганы угәашә аԥхьатәып, имбазшәа аӡә дисуа. Уара ахаҳә рҳәа имашьына ԥҽны дкажь дышьны, иа, са исыздыруам, ари закәи ҳазҿу, уара? Ҳусқәа зегь баша иалаҳхи, абри зегьы аџьабаа иаҳбаз, аибашьра ҳазцәынхаз, уаҵәтәи ҳҿар ҳзааӡаӡом. Уара аԥсрақәа рҿы ҳнеиуеит, ажәак-ҩажәак ҳадырҵоит, абна, уара асаби 20-25 шықәсазы ихагылоу, абахәаԥш деилаҟаца дшыҟаз длахҿыхӡа дахыҩрцәыз дыԥсит шьымҭан, иҟалеи, игәы аангылан, ихы аангылан, ҳара ҳхала ҳхы ҳжьоит, игәы закәи иаангыло шьҭа иаартыз иаҳҳәо сара саҭамзар, абра рыцҳарақәак рҿы ажәак-ҩажәак ахысҳәо, шьҭа иаартны исҳәо салагт саргьы. Ари закәи, иаҳӡу закәи, арыцҳара ду ҳҭагылоуп, ҳхәыҷқәа, уаҵәтәи ҳаԥсыра анышә ҳазҭо, ҳзықәгәыӷуа, анаркотик иаганы шьымҭан инаганы анышә ианаҳҭо. Аибашьра анцоз ҳшеидгылаз еиԥш, абас аӡәк еиԥш ҳаидгыланы абри азҵаара ҩнапыкрыла ианаҳам, сара ҳахькылнаго сыздыруам. Ианбыкәу даҽа аамҭакы иахьеиԥш ахәыҷқәа игылоу аҵара рҵаратәы, мамзар аб иоума, зегьы иахьа возможность ӷәӷәаны ираҳҭоит, аха иалухи аҵыхәтәан инеиуа арыцҳараҿ ҳанҭадыргыло. Когда мы эти все вопросы, мы тоже вот зыхәыҷы прям с первого класса начинаем поднимать, уже у него здесь другая информация будет, да, примеры приводить и так далее. Он тогда не побежит, он побежит, сам флаг будет поднимать, потому что это патриотично, это государство, это всё. И, конечно же, раньше были организации, там пионеры, комсомол и так далее, и так далее. Там поощряли. И все хотели быть пионерами, поднять флаг, и к нему по-другому относились. Бадра Зураб-иԥа, анцәа идышәкылаз иҭабуп, сара аԥхьа соуз исҳәарц исҭаху, ҳара иаҳзымӡбо, ветеранцәа, аибашьра дуӡӡа зхазгаз иаҳзымӡбо зҵаара ыҟазар Аԥсынра. Алеишәа, аха рыцҳарас иҟалаз, рыцҳарас иҟалаз. Ҳарҭ ак ҳҳәоит, абри алеишәа, апорядок, ну, исҳәар, са сала иаламгааит, даҽаӡәы иалагааит, ус иауӡом. Ҳара ҳахәыҷқәа зны-зынла, нас, саргьы амоҭацәа сымоуп, смоҭацәа ирызҳауеит, аӡәы академик дҭоуп, аӡәы ашколқәа ирҭоуп. Изхысҳәаауа, уара, санрывсуан ахәыҷқәа, нас, аулицаҿы игылт, ицәажәоит, ирҳәо са исзеилкааӡом. Убас ицәажәоит, рбызшәа, рцәажәашьа арахь иҟаӡам. Ԥсуарагьы атәым, урысшәалагьы атәым, ерманцәагьы атәым, изтәу сыздырам, ихаарго. Избанзар, зегьы хыҵхырҭас иамоу аҩнроуп. Аҩны иаҳуа, ашкол ахь иаҳуа, ҳара иаҳгәалоу, ҳара гәалԥшьас ҳхы иқәу, абра ҳҟәаҟә иқәу, иҟаҳҵаша ҳахәыҷқәа рааӡара. Ҳахәыҷқәа рааӡара изыҳәҳәауа амҩа иаша рықәшәара, избанзар, убас иҟалар ҟалоит аамҭа, абра итәаз шәхаҵкы шәцәажәон, ишәҳәон, ачарақәа рацәоуп, аԥҳәыс аԥшақәа ааргоит, аха азҳара ыҟаӡам. Иҟазҵо зегьы изхароу ибзианы иаадыруеит, ибзианы идыруеит. Азҳара ҟамлар, аҿар аира ҟамлар, иахьӡ агәабзиара ҟамлар, нас арра иаҳшьҭуада, ҳаԥсадгьыл зыхьчода? Убра зегьы абри ҳазхәыцны, ҳәа иалаҵаны иаҳзымӡбо зҵаара ыҟаӡам. Уи, нас, зегьы здыруа иҳаҟаӡам. Иҳалшо аҿы, Бадра Зураб-иԥа, акы шәаҳмеигӡан, уи ҳәашьа иаҳалшо ҟаҳҵоит. Мы сегодня озвучили действительно такой спектр таких проблем, которые так быстро не решаются. Здесь и проблема наркомании, здесь и безопасности нашей, здесь, значит, и инвалидские дела, и всё остальное. У исполнительной власти, если мы Совет ветеранов при главе исполнительной власти, мы можем просить и представлять эти проблемы. Но все эти проблемы лучше решаются так или так, год, полтора, два. Есть военные специалисты, есть у нас медики, есть у нас правоохранительные органы и все остальные, которые действительно должны подойти профессионально и принять такое решение. Мы по-своему видим. Может, они должны увидеть совершенно по-другому, как специалисты. Я коротко хочу сказать, вот с тех пор, как, Бадра Зурабович, вы пришли во власть, ну, можно назвать ряд таких действительно действий, которые привели к увеличению бюджета, и очень много положительного. Иҳалшаз ыҟоуп, иҳалшаз макьана бжәжәбоит. Иҳалымшазгьы ари Урыстәыла ҳмыцхәрааит. Макьана абыржә ҳазлааиуала, абыржә аамза иҭагӡаны ааԥынра аҟынӡа Урыстәыла ҳаҵхоит, иахьа уажәраанӡа ҳааиуеит ҳара ҳалшарақәа рыла. Уи ԥарала еиҿҳарԥшуазар, ҵыԥх мызки-мшаки иҭагӡаны инаҳхызи, абыржәы шықәсыки-мшаки инаҳхызи, уи абжа наҳамхӡац ҵыԥхтәи. Нас даҽа хархәарақәак ҳԥшааит, даҽа формак ҳԥшааит, знеишьақәак. Нас абри хәыҷык жәаха иаҳҳаит апарламент аҿы агәынамӡарақәа, апрограмма зҳамами. Аиаша шәасҳәап, уажәы апрограмма аҩра акәӡам, уажәы саҭамыз, аха урысшәала уҳәозар, апожарникцәа реиԥш аусура ҳаҿуп, иҟоу апроблемақәа аанаҳкыларц азы. Ҳамццакӡакәа, ҳшьапқәа еиқәыршәны апрограммақәа на 30-40 лет аҩра ҳалагар, уигьы ҳаҿуп ҳҳәон. Аха ара апроблема ҳауан. Зегьы еилаҳкӡоит ҳәа ҳаҿуп. Абригьы ацхыраара ҳҭахуп абарҭ азҵаарақәа рҿгьы. Афымца лашара азҵаара сара шәсызҵаауазар, абри ҳҳәынҭқарра инаҳамӡба, ҳҳәынҭқарра ауадаҩра иҭазыргыло, аԥеиԥш ашәарҭадара иҭазыргыло зҵаараны исыԥхьаӡоит. Шықәсык акәым, жәамш, мызкы, ҩымз лашарада Аԥсынра анаанха, ара ҳазлацәажәо усгьы ҳауӡом. Уи бзиаӡаны зегьы еилаҳамкаауеит, убри азы шәааи ҳаицхыраап, шәааи ҳарҭгьы гәаанагарақәак ҳамоуп, шәаҳхаҵгыла, аџьабаа шәҳарбоит уи аганахьала. Афымца лашара ахә ашәара шаҭаху, иҳадҳкыло азакәанқәа ахаҵгылара шҭаху исаҳауеит, шәааи ахә шьҭаҳамхып, аиеи, шәааи ишьҭаҳамхып. Аха исҳәо, аҳәынҭқарра ахә шьҭаҳамхыр, атаможниаҿы апорядок ҟаҳамҵар, аналоговый апорядок ҟаҳамҵар, нас аԥара абааҳго? Апенсиа ҳшәар ҳҭахуп, апенсиа ҳраҳгар ҳҭахуп, ҳрасходқәа, ари уаналацәажәо џьоукы-џьоукы исаҳауеит, ари ҟаҵатәуп, уи зыҟаҵатәу ҳдыруеит, аха ари аԥарагьы аҳәынҭқарра иахьырҳаша шәааи ҳаицызхәыцп.